Niam hluas nkauj noj qhob noom. Niam hluas nkauj no noj qhob noom. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj rau xyoo. Muaj rau xyoo a? Koj puas xav pais pem zos Roob Qhib os? Xav lawm. Koj txog pem koj xav ua dab tsi tshaj plaws? Txog pem ces xav mus ua teb. Ua teb ntag. Xav luag luag. Koj leej twg mus ua teb? Niam dab dua. No. Koj mus nrog Malina ua teb los? Nrog Elina ua teb los? Koj puas txawj ua teb os? Txawj ntag. Koj mus ua teb. Luaj nroj. Luaj nroj. Mus nthua nplej es nthua tsob nplej los nthua tsob nroj? Nthua tsob nplej. Nthua tsob nplej. Nthua tsob nplej. Nthua tsob nplej, muab tsob nplej tshem pov tseg yog los muab tsob nroj tshem pov tseg? Muab tsob nroj. Tsob nroj tshem pov tseg. Thaum ntawd koj pais poob zoo es koj puas ntshai os? Koj puas ntshai? Es kuv nrog poj ziag los ces kuv poob zoo. Kuv tsis ntshai. Koj tsis ntshai los? Koj poob zoo ob zaug. Koj poob zoo ob zaug lawm. Koj los nram nroog pais pem tsev puas yog? Thaum koj los thaum koj ntsib nws koj puas quaj? Ntsib nws ces tsis quaj. Ntsib thaum koj nrhiav tsis pom poj ziag thaum ntawd koj puas quaj? Xav tsam tub sab ntes poj ziag. Koj xav tias tsam tub sab ntes poj ziag os, tab sis mas poj ziag tias tsam tub sab ntes koj no thiab. Yog. Koj los txog pem tsev poj ziag los txog poj ziag hais cas rau koj? Poj ziag tias kuv mus dab tsi, kuv tias kuv tsis pom koj, koj nyob ntawm qhov teb, kuv yeej li kev los. Yog. Nej daim teb puas ntxhab no, poj ziag daim teb puas ntxhab? Koj nrog puag nram teb nce saum roob los no ntag. Tsis yog, kuv nrog poj ziag, kuv nrog poj ziag ces poj ziag tias kuv nyob ntawm no tsev twg, ces kuv hnov noog quaj, noog quaj rau rau ntshai ces kuv thiaj li khiav los. Koj khiav los txog tsev ces poj ziag tsis pom koj, poj ziag thiaj khiav los tsev. Poj ziag puas quaj thaum poj ziag tsis pom koj? Poj ziag tsis quaj, tab sis ces poj ziag khiav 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 kuv mam poob tag. Ntag. Lwm zaus puas ua li ntawd ntxiv? Tsis ua. Tsis ua los? Txhob khiav, koj khiav los ib leeg tsis tau luag deb deb. Es niam tais, niam dab dua daim teb puas ntxhab? Tej daim tiaj tiaj, tej daim ntxhab ntxhab thiab. Lawv muaj tsawg daim teb os? Lawv muaj ob peb daim thiab. Kuv muaj ib daim teb, kuv daim teb tiaj tiaj. Kuv cov zaub hnub ib kuv cog tid loj loj. Koj daim hnub twg? Hnub ib koj niam neb tuaj tim kuv tsev. Daim ntawd zaub loj loj, ob peb hnub nws cov zaub qhwv, nws qhwv qhwv ces kuv mam coj koj tuaj de. No tim lub tsev qub cov tsev tshiab. Tsev tshiab. Lub tsev, lub tsev me me. Ces zaub loj loj. Leej twg yuav qhob noom koj noj? Lub no yog peb niam hlob muab. Los, tseem xav noj qhob noom. Coj koj tuaj kom hniav pawm. Los, los mas tuaj tuaj tshiab. Ntev ntev xyoo ntawd tsis tuaj li os. Tuaj mas tuaj. Ob peb hnub nws tuaj ib tug loj loj zoo zoo nkauj, yam aib maiv cov. Nws yuav tuaj tus loj loj. Tuaj tus loj loj. Yam niam tais cov, tais koj cov me, niam tais tuaj tus loj loj. Tuaj tus loj loj ces ntev ntev xyoo los. Tuaj tus loj ces hnub los laus ces mam los. Los laus ces los qab los lawm. Los ces tsis tuaj li lawm.